Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dan salam Idul Fitri dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan menakjubkan kesan kamu di dalam hidupnya. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang mungkin tidak seakrab dulu dengan dirimu, tetapi yang pasti dia menerima tamparan yang hebat akan keberkesanan pengaruhmu di dalam hidupnya. Okey, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energinya dahulu ya. Kamu cuba fokuskan kepada seseorang. Jikalau kamu merasakan agak sukar ya untuk memfokuskan energi kepada seseorang, tidak mengapa, hanya fokuskan energi kamu di sini. Nah, kita akan cuba tarik ya. Siapakah dia? Seseorang yang kamu tinggalkan pengaruh yang besar atau sangat terkesan dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Kita akan lihatkan ya, keberkesanan kamu di dalam hidup seseorang. Siapakah dia yang begitu terkesan akan kehadiran hidup kamu di dalam hidupnya? Too many cards. Okay, let's see. Wow, teman-teman, kad pertama sudah menunjukkan Three of Swords ya. Saya percaya melalui kad ini, teman-teman ya, beberapa di antara kamu di sini ya sudah mungkin tidak berkomunikasi dengan orang ini dalam 3 minggu, 3 bulan, 3 tahun lamanya, ataupun kamu ataupun si dia semakin hari komunikasi itu semakin berkurangan ya, ataupun kamu membatasi komunikasi dengan orang ini. Saya juga menangkap energi seperti seseorang, teman-teman ya, yang memblokir ya, sama ada dia yang memblokir kamu ataupun kamu yang memblokir orang ini. Yang pasti ada sesuatu yang berkenaan communication yang tidak lancar. Nah, ini membuatkan hati dia sangat sakit, mungkin merindukan kamu. Orang ini mungkin sangat akrab dengan kamu dari mula lagi ya, tetapi ketika komunikasi ini dihentikan, sama ada dia yang memblokir kamu ataupun kamu yang memblokir si dia, apapun itu teman-teman ya, apapun kondisi kalian, yang pasti komunikasi tidak selancar dulu ya. Ini membuatkan dia merasakan ada sebahagian daripada jiwanya yang hilang. Seperti mungkin ya sebelum ini komunikasi itu begitu hangat sekali di antara kamu dan dia. Tetapi ketika harus membatasi ya, ada sesuatu yang hilang dari jiwanya. Orang ini ada kalanya akan memikirkan kamu kembali, sama ada dia harus membuka blokiran itu ataupun tidak. Nah, saya menangkap energi itu teman-teman ya, kerana dia sangat terkesan akan diri kamu di dalam hidupnya. Maka ada terfikir ya, ada kepikiran seperti apakah dia harus kembali berkomunikasi dengan kamu, membuka blokiran, ataupun dia sedang penasaran mengapakah kamu seperti semakin hari kurang berkomunikasi dengan dirinya. Nah, ada energi yang seperti itu teman-teman ya. Yang pasti orang ini sedang sakit hati ya, sangat kecewa. Kita lihat lagi, Queen of Swords. Kerana di sini dengan jelas memperlihatkan ya, sama ada kamu ataupun orang ini sudah memutuskan hubungan ini. Tetapi bersebelahan dengan Three of Swords menunjukkan sesuatu yang diputuskan dengan cara yang tidak sesuai dengan harapan si dia. Nah, jikalau orang ini yang memblokir kamu, yang pergi jauh dari kamu atau tinggalkan kamu, dia merasa begitu patah hati atas keputusan ini. Terpaksa ya menghentikan komunikasi di antara kamu dengan dia. Dia juga merasakan ada sedikit energi di sini yang saya tangkap ya. Kamu seperti sudah lagi tidak menaruh harapan ya akan si dia. Maka komunikasi yang kamu berikan kepada orang ini juga semakin dingin. Dan dia dapat rasakan seperti kamu semakin hari semakin menjauh. Kamu sudah mengambil keputusan ini dan beberapa di antara kamu mungkin sudah berjaya move on.
Nah, ini dapat ditangkap oleh si dia, sama ada dia yang memblokir kamu ataupun kamu yang memblokir dia. Apa saja yang berlaku ya di antara komunikasi kalian. Dia merasakan kamu sudah menjauh dan kamu tegas akan keputusan ini. Beberapa di antara kamu di sini teman-teman ya, ataupun si dia adalah orang-orang yang berpengalaman dalam percintaan dan kehidupan ya. Khususnya mungkin ya, beberapa di antara kamu yang menonton ataupun si dia adalah single fighter, single parents ya. Sama ada mempunyai anak ataupun tidak, sama ada kamu seorang janda ataupun duda, ataupun dia seorang janda ataupun duda. Sebenarnya teman-teman ya, walaupun ada komunikasi yang terputus, ataupun ada seseorang yang tidak mahu lagi kepada orang ini, ataupun salah satu pihak ya, yang semakin hari sepertinya semakin berjauhan, ini mewujudkan sakit hati ya, yang dia rasakan, kekecewaan, kehampaan. Tetapi dia merasakan kamu bertegas dengan keputusan ini. Kamu bertegas untuk move on. Dan kamu berjaya move on ya. Nah, kita simplify the reading teman-teman. Ini sama ada energi dia ataupun energi kamu. Kerana ada kalanya boleh terbalik. Kita lihat lagi ya. Wow, di sini ada dua queen. Kehadiran two court cards menunjukkan ada penglibatan dua orang wanita. Jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, sama ada salah satu ini pasangan sah kamu ataupun pasangan yang baru kamu lepaskan, ceraikan, dan seorang lagi orang baru. Nah, kamu sesuaikan saja. Dari sisi yang berbeza, saya melihatkan sama ada kamu seorang cowok ataupun cewek yang menonton, ada penglibatan seorang sosok wanita yang berpengaruh di dalam hubungan kalian. Mungkin seorang sosok makcik, ibu, sama ada dari pihak kamu ataupun dari pihak dia yang sering-seringan memberikan nasihat ya. Ada pengaruh daripada sosok orang tua ini yang mempengaruhi hubungan kalian sehingga tercetuslah perpisahan. Nah, kerana kehadiran two court cards ataupun kamu berdilin dengan dua orang wanita atau dua orang pria dalam hidup kamu. Kamu terbalikkan saja kerana kita tidak tertakluk kepada gender ya yang terlihat di kad ini. Kerana court cards are representing people in your life. Nah, di sini sama ada sosok orang tua yang mempengaruhi hubungan kalian ataupun kamu berdilin dengan dua orang, dua lelaki atau dua wanita. Terpulang kepada viewers saya ya, sama ada yang menonton video ini adalah lelaki ataupun perempuan. Nah, teman-teman kita akan lihat lagi ya. Yang pasti teman-teman saat ini saya merasakan dia bukan saja sedang kecewa dan patah hati, tetapi ada energi memikirkan, merenungkan, merindukan, merasa ada kehilangan seseorang. Ketika kamu gandingkan ya, Queen of Cups and Three of Swords ini, seseorang yang tidak diberikan perhatian, seseorang yang ingin didengarkan tetapi tidak didengarkan. Dia merasakan dia ingin curhat kepada kamu, ingin kembali didengarkan, tetapi dengan kehadiran Queen of Swords ini ada ketegasan untuk move on atau sudah berpisah. Nah, begini ceritanya ya, kita akan lihat lagi. Siapakah dia yang begitu terkesan, yang kamu tinggalkan pengaruh yang sangat besar di dalam hidupnya. Sehinggalah detik ini, The Hermit. Teman-teman, beberapa di antara dia, sama ada dia seorang single parents, janda ataupun duda, merupakan seorang yang tinggal bersendirian. Nah, tinggal bersendirian ini boleh jadi apa saja ya. Mungkin jikalau dia mempunyai pasangan, mungkin kerana pekerjaan terpisah ya, tinggal sendirian. Ataupun saya lebih menangkap energi seorang single, jomblo ya, yang mungkin belum pernah bernikah, sering terlepas peluang ya, ataupun sering terlepas jodohnya, tinggal bersendirian. Orang ini alone ranger, tidak mempunyai keluarga terdekat dan merasakan tidak mempunyai sesiapa pun yang really care, yang really akan seperti memberikan dia perhatian. Dia perlukan perhatian, dia kesepian, walaupun cenderung menyendiri, tetapi dia merasakan hanya cahaya ini ya yang menerangkan hidupnya. Maka dia banyak merenung, banyak memikir, dan merasakan dalam hidup ini dia seperti tidak mendapat apa-apa. Terlepas peluang dalam sebuah pernikahan, terlepas jodoh dan sebagainya. Mungkin juga banyak peluang-peluang yang terlepas seperti pekerjaan, keuangan. Nah, beberapa di antara dia di sini ya, ataupun mungkin ini energi kamu yang merasakan you are alone. There is no one near you. Tidak ada sesiapa punya yang mengambil kisah atau mendengarkan kamu.
yang memberikan perhatian kepada kamu. Maka kamu bersendirian ya. Senang, susah, untung, rugi ditanggung sendiri. Nah, di akhirnya dia merasakan seperti dia tidak mendapat apa-apa. Yang datang pergi, yang datang pergi. Seperti ada this paper plane teman-teman ya. Ada kapal terbang yang dilipat ya, sewaktu kita kecil dahulu ya. Pasti kita semua suka mainkan ya, paper plane ini ya. Kapal terbang ataupun pesawat yang menggunakan kertas ini. Dia merasakan semua yang datang pergi, semua yang datang pergi, meninggalkan hidupnya, termasuklah orang-orang yang dia sayangi. Dengan jelas memperlihatkan orang ini suka menyendiri atau terpaksa bersendirian. Seperti saya sebutkan tadi, susah senang ditanggung sendiri. Seorang jomblo tidak pernah bernikah dalam lingkungan 40-an ke atas. Mungkin awal 60-an ya, orang yang sudah agak tua dari segi usia, also ya, juga dari segi pemikiran. Susah senang ditanggung sendiri teman-teman. Dia merasakan dia memerlukan orang untuk disayangi dan seseorang yang menyayangi dirinya. Di saat ini dia benar-benar seperti menutup dirinya, merasakan dia tidak mendapat apa-apa dan ditinggalkan. Kita akan lihat lagi teman-temannya. Di sini ada energi yang bercampur. Kamu ambil mana kad yang sesuai, mana kartu yang sesuai dengan kondisi kamu sahaja. Kita akan lihat lagi ya. Page of Pentacles. Sebahagian lain di antara kamu pula mungkin berdiling dengan seseorang yang sama ada sepantaran umurnya dengan kamu atau mungkin lebih muda dari kamu ya. Sama ada seorang sosok yang sudah tua atau sepantaran dengan kamu, ataupun ada sosok lainnya yang sepantaran atau lebih muda dari kamu. Nah, saya akan gandingkan kad-kad ini regardless of age ya. Ini terpulang kepada kondisi kamu, sama ada kamu berdiling dengan seorang yang sudah tua, sama umur dengan kamu, ataupun yang jauh lebih muda. Yang pasti teman-teman, orang ini penuh dengan perencanaan. Orang ini sentiasa ada plan A dan plan B, atau mungkin juga ada plan C. Seseorang yang santai, menjalankan hubungan ini dengan penuh ketelitian dan berhati-hati, tidak terburu-buru. This person is taking his own sweet time. She's taking her own sweet time. Tidak mahu terburu-buru, kerana tidak mahu lagi terlepas peluang, tidak mahu menyakiti dan sangat berhati-hati, khususnya ketika menjalankan sebuah perhubungan. Orang ini masih mencari jati dirinya, mencari jalan keluar dan masih memfokuskan ke arah pembaikan hidupnya dari segi penghasilan keuangan. Orang ini sangat rajin bekerja, sangat bertanggungjawab, sangat pandai mengelolakan masa depan dan juga keuangannya. Dia seorang yang mempunyai perencanaan jangka panjang, teman-teman ya. Ada plan A, ada plan B dan plan C. Wujud kesepian di dalam hatinya ketika dia hanya memfokuskan kepada pekerjaan. Seorang yang sangat rajin, teman-teman. Orang ini mencintai kamu dengan tulus. Tetapi entah mengapa, saya juga menangkap ada energi insecurity, tidak pasti. Keraguan dalam mengungkapkan perasaan dia kepada kamu, maka orang ini cenderung datang dan pergi, menghindar. Ketika kamu pula memainkan peranan yang sama, kamu merasakan, okey, dia menghindar, saya juga menghindar, dia merasakan kesepian. Energi di tengah. Dia mulai mencari kamu, penasaran. Kamu kemana? Padahal dia yang menghindar duluan. Nah, teman-teman, di sini kalau saya go on and on ya, banyak yang boleh dijelaskan. Tetapi saya tidak mahu nanti readingan yang terlalu panjang. Siapakah dia? Teman-teman, orang ini mungkin berzodiak Libra, mungkin berzodiak Cancer, mungkin berzodiak Virgo, Capricorn, Taurus, lebih kuat Virgo, atau seorang yang berzodiak Aries. Saya ulangi ya, Libra, Aries, Cancer, Virgo, Capricorn, Taurus. Tidak tertakluk ya teman-teman, jangan begitu berpatukan. Ini hanyalah zodiak sign yang diwakili oleh kad-kad ini. Aries ya, paling kuat. Detik ini teman-teman, saya rasa ada sesuatu yang berlaku dengan begitu cepat, ataupun lebih menangkap energi seperti perubahan yang berlaku di dalam hubungan kalian ini berlaku dengan begitu pantas. Ada satu perubahan yang diberikan dari pihak kamu yang berlaku dengan begitu pantas, sehingga membuatkan orang ini begitu kaget akan perubahan yang kamu berikan. Contoh yang paling mudah,
Dari awal lagi kamu sangat mencintai dia, mengejar dia, tetapi tiba-tiba kamu berjaya move on. Ini membuatkan dia begitu kaget, terkejut dan disedarkan. Energi Aries kuat di sini ya. Ketika wujud kesedaran ini ya, dia sedar ada perkara yang perlu dia perbaiki. Dia sedar mungkin ada sesuatu yang dia terlepas pandang atau tidak lakukan dengan baik sehingga membuatkan atau mewujudkan kekecewaan di hati kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan sedikit ya ke energi hubungan ini. Apa yang sedang terjadi sehingga berlakunya ya perkara seperti ini. Kita tarik satu kad dahulu dari pihak dia dan kita akan tarik satu kad yang lain dari pihak kamu. Seperti apakah emosi si dia ke kamu detik ini? Seperti apakah emosi dia ke kamu detik ini? Self-indulgence. Focus on self. Teman-teman, orang ini sama ada baru menghindar, baru mendiamkan diri, atau sudah lama menghindar, atau parah lagi ya, memblokir. Dia merasakan ada banyak perkara yang perlu dia fokuskan ke dirinya untuk healing. Tetapi walaupun dia menghindar, blokir, ghosting, apa pun yang dia lakukan ya, dia lebih seperti menjaga hatinya. Tidak mahu berterusan gagal dalam sebuah perhubungan, tidak mahu berterusan sakit hati, tidak mahu terlalu memikirkan hubungan sehingga dia tidak dapat memfokuskan kepada pekerjaan. Maka dia cuba mencari jalan keluar, tetapi ketika dia melakukan ini, teman-teman ya, focus on self, baru dia menyadari akan keberkesanan kamu di dalam hidupnya. Ketika dia mencari jalan keluar, merasakan dia tidak mendapat apa-apa, dia hanya mungkin dikecewakan jikalau dia meneruskan hubungan ini. Nah, ketika dia mencari jati dirinya, apa yang dia temukan teman-teman ya, daripada energi Tower ini, dengan begitu pantas sekali dia menyadari keberkesanan kamu di dalam hidupnya. Saat ini saya lebih menangkap daripada self-indulgence ini ya, seseorang yang fokus kepada dirinya tetapi tetap membayang-bayangkan kamu, seperti bayangan orang ini sentiasa mengikuti kamu. Ini sesuatu yang tidak kamu sedari. Sudah pasti teman-teman ya, jikalau bayang-bayang kita sekalipun, kita tidak akan sedar ya bayang itu akan mengikuti kita ke mana sahaja. Sudah pasti kamu akan berfikir seperti itu, kerana orang ini cenderung menyendiri, cenderung merasakan dirinya tidak diperlukan, tidak diutamakan. Apatah lagi jika komunikasi sedang dibatasi, maka dia merasakan dia ini mungkin tidak penting untuk hidup kamu, maka dia juga sering menghindar, memberikan kamu impresi yang tidak mungkin dia akan memikirkan kamu. Kita lihat pula energi kamu ke dia. Paradise. Saat ini saya merasakan hidup kamu baik-baik sahaja. Saya tidak mengatakan kamu tidak memikirkan orang ini teman-teman ya. Kamu memikirkan dia, tetapi seperti dia, kamu juga turut memfokuskan kepada pembaikannya. Nah, kamu merasakan orang ini ya seperti syurga buat diri kamu, tetapi kamu lebih suka seperti jangan terlalu memikirkan si dia untuk waktu ini. Seperti kamu merasakan jikalau kamu juga bertindak dengan berhati-hati dan perlahan-lahan, mungkin kamu tidak akan kehilangan dia, masih ada harapannya. Kamu seperti ingin santai dan ingin enjoy one and another ya. Dengan cara ini, jikalau dia juga turut inginkan ruang, inginkan kebebasan, maka kamu juga turut santai saja. Playing safe. Kamu merasakan jikalau dia tidak mahu dikekang, kamu tidak mahu mengekang. Kerana jikalau mengekang nanti akan kehilangan satu sama lain. Saya juga merasakan ya, kehadiran orang ini seperti syurga buat diri kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini ya, pernah menghabiskan waktu bersama dengan orang ini. Untuk kamu yang ada pertemuan ya, ataupun orang masa lalu kamu pernah honeymoon ya, seperti berlibur dengan orang ini di sebuah pulau di tepi pantai. Saya menangkap memori ini masih bermain di hati kamu dan turut dimainkan di hati dan benaknya si dia ketika dia bersendirian. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya pernah berlibur ke pulau-pulau yang tertentu yang banyak cahaya mataharinya, dan kamu merasakan kegembiraan itu masih terkesan sehinggalah saat ini. Ketika kamu memberikan dia memori yang seperti ini teman-teman ya, ini adalah kesan yang sangat meninggalkan pengaruh yang besar di dalam hidupnya, kerana ada kaitan dengan inner child si dia. Sesuatu yang dia sangat inginkan ketika dia bersendirian,
hanya diberikan oleh kamu. Daripada kad energi kamu saja ya, saya boleh menangkapkan keberkesanan kamu di dalam hidupnya. Sesuatu yang dia cari, sesuatu yang dia inginkan. Ketika dia merasakan dia tidak dapat apa-apa dari orang lain, ditinggalkan with nothing ya, dia mendapatkan itu dari kamu. Kamu ini juga ya merupakan syurga bagi si dia. Maka kamu meninggalkan keberkesanan yang sangat besar di dalam hidupnya. Ini sepertinya sudah terjawab ya di tema readingan hari ini. Menurut alam semesta teman-teman. Meeting someone new, dating, getting back out there, plan, set a date. Kamu dengan dia seperti mungkin ya, masing-masing tidak begitu terikat dengan satu sama lain. Dan entah kenapa saya melihat kad ini ya, dengan mudah untuk menjelaskan sama ada kamu atau dia juga bertemu dengan lawan jenis yang lain. Tetapi saya lebih melihat kepada si dia yang ingin kembali dating dengan kamu. Ataupun ada keinginan daripada kedua belah pihak untuk bertemu, mungkin untuk pertama kalinya ya, untuk kamu yang tidak bertemu, ataupun ingin kembali bertemu, dating, flirting sekali lagi ya. Kerana kamu merasakan kerinduan ini daripada dirinya, dia juga begitu. Seperti ingin bertemu, ingin kembali berkomunikasi, banyak perkara yang ingin dia curhatkan kepada kamu, try to catch up. Ingin seperti catch up teman-teman ya, perkara-perkara yang sudah lama tidak dibualkan. Banyak yang ingin mencurhat ya, yang ingin dicurhatkan kepada kamu, dan banyak juga cerita yang ingin kamu ceritakan kepada si dia. Baik teman-teman, saya akan pergi dengan sedikit lebih deep ya, lebih detail di sini. Dan kita cuba lihatkan apakah pengaruh terbesar kamu ataupun keberkesanan cinta kamu yang hadir di dalam hidupnya. Mengapakah begitu menakjubkan sekali sehingga orang ini begitu terkesan akan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Okey, saya mohon ya alam semesta memberikan petunjuk kepada kamu dan saya, kesan terbesar apakah yang kamu tinggalkan di dalam hidup orang ini sehingga ia begitu menakjubkan. Sekali lagi teman-teman ya, bantu saya untuk memfokuskan kepada energi ini. Protection. Wow, ini sebuah kad yang benar-benar penuh dengan makna teman-teman ya, penuh dengan artinya. Teman-teman, di sini pengaruh terbesar yang kamu tinggalkan ya di dalam hidup si dia bukan saja memberikan dia impresi seperti berada di sebuah syurga, tetapi kamu lebih memprovide situasi yang seperti ini kepada dirinya. Nah, mungkin ya dia mempunyai orang lain yang dia sayangi, mungkin pasangannya, orang masa lalunya. Tetapi sejak berkenalan dengan kamu, dia mulai disedarkan. Dengan begitu cepat sekali ya, Aries, the Tower ya, dia diterkejutkan bahawa paradise itu protection teman-temannya seperti kad ini ya. Dia seperti merasakan perlindungan itu datangnya daripada kamu. Kamu ini seperti sosok malaikat, bidadari ya, yang bukan saja datang untuk mencintai dirinya dengan tulus, tetapi kamu memberikan dia protection. Secara tidak langsung, orang ini merasakan begitu secure, begitu selamat ketika berada bersampingan ya dengan kamu. Ketika kamu menarik balik ataupun mungkin ada yang diblokir di sini, dia merasakan perlindungan itu seperti hilang. Nah, ini yang membuatkan dia kehilangan syurganya, kehilangan sosok pelindung yang melindungi dirinya. Seperti seorang sosok ayah, seorang sosok ibu, kakak, abang yang melindungi hatinya. Cleansing. Teman-teman, sebelum dia mengenali kamu ya, mengenali hati budi kamu, banyak negatifnya di dalam hidup orang ini. Mungkin ya berlandaskan pengalaman-pengalaman yang pahit, dikecewakan, sering gagal. Ketika kamu hadir di dalam hidupnya, pengaruh besar ya, bukan saja kamu seorang yang melindung, memberikan dia seperti senario sebuah syurga, tetapi kamu juga berjaya membuatkan dia mencari jati dirinya pada waktu yang sama, manage to cleanse. Dia berjaya mengeluarkannya apa pun yang tidak baik,
energi negatif, pesimis ataupun sikap pesimistik si dia, sesuatu yang dia tidak percaya, dia mulai percaya kepada sebuah keajaiban kerana kamu. Kamu banyak merubah hidup orang ini. Itu lebih tepat lagi ya. Pengaruh terbesar kamu adalah kamu banyak merubah perspektif dia. Banyak yang diubah di sini, teman-teman. Orang ini merasakan begitu amazed ya, kerana dia begitu terkesan akan kehadiran kamu. Dia merasakan kamu ini amazing. Freedom. Nah, kamu juga seorang sosok yang mencintai si dia ini tanpa kekangan. Kamu memberikan terlalu banyak kebebasan kepada si dia. Seperti kamu menghormati ya, apapun kebebasan yang dia inginkan. Masing-masing bebas. Nah, di sini ada energi yang berbeda juga ya. Mungkin ada yang baru bebas daripada sebuah pernikahan. Ya, mungkin ada yang beberapa di dalam proses penceraian dan bebas daripada sebuah pernikahan dan mulai merasakan keberkesanan ya, kamu di dalam hidupnya seperti seorang single parents, janda atau duda. Kebebasan ini menghadirkan kamu di dalam hidupnya. Dan dia merasakan ini adalah seperti peluang baru ya, yang terbuka bagi si dia. Kebebasan yang luar biasa, teman-teman. Dengan kamu dia tidak rasa dikekang. Dia rasa lebih baik begini ya. Kesan yang kamu berikan ketimbang semua experience pengalaman dia yang lalu sangat berbeza sekali. Mungkin ya pasangan-pasangan dia sebelum ini orang-orang yang seperti kuat cemburu. Saya tidak mengatakan kamu tidak cemburu. Pasti ya, jikalau kita menyayangi seseorang, pasti akan ada perasaan cemburu itu. Tetapi kamu dapat membatasinya dengan baik. Atau sekurang-kurangnya, kamu mengontrol itu dengan baik dengan memberikan dia kebebasan. Maka dia merasakan dia begitu tidak dikekang oleh kamu ya. Nah, di sini dia merasakan begitu terhibur, begitu nyaman. Keberkesanan yang kamu tinggalkan di dalam hidup dia ini sangat besar, teman-teman. Nah, sukses, teman-teman ya. Ketika hadirnya kamu di dalam hidupnya, segala sesuatu yang dia lakukan itu dapat dilakukan dengan penuh kejayaan. Kerana kamu cleansing, kamu berjaya merubah sikap si dia, mindset si dia, daripada seorang yang sangat pesimis kepada seorang yang berfikiran positif. Banyak yang kamu taburkan ya, ke dalam fikiran orang ini, semangat yang kamu berikan, sehingga ini membantu dia ke arah yang lebih berjaya. Beberapa di antara kamu juga turut mengeluarkan modal yang banyak ya, demi melihatkan kepada keberhasilan ataupun kejayaan orang ini. Nah, saya menangkap sedikit energi orang yang sudah berjaya, kemudiannya pergi meninggalkan kamu. Juga ada energi yang seperti itu. Kerana dia merasakannya, bukan kerana dia tidak mensyukuri yang kamu membantu. Mungkin dia merasakan seperti kelanjutan hubungan ini bakal mengekang ya, kebebasan masing-masing. Ada juga energi ke arah itu ya. Maka di sini, teman-teman, orang ini merasakan wujudnya kamu di dalam hidupnya adalah sebuah kejayaan. Sangat sukar untuk mendapatkan seseorang seperti kamu. Nah, ketika dia merasakan kamu membalas cintanya, ini memberikan impak ya, kesan yang besar kepada si dia. Di sini saya menangkap banyak pengorbanan, perjuangan, khususnya dari pihak kamu kepada si dia. Kamu mengejar ya, seperti mengejar sebuah kejayaan. Consciousness, wujud kesedaran yang sangat dalam dan sangat tinggi dari orang ini untuk kamu. Ketika kalian berkenalan dan hadirnya dia di dalam hidup kamu, teman-teman, banyak kesedaran seperti kad ini tadi ya, the tower. Consciousness yang kamu wujudkan dalam fikiran si dia. Sesuatu yang dia tidak percaya. Mungkin dia tidak percaya kepada sebuah pernikahan. Mungkin dia tidak percaya kepada wujudnya ikatan kekeluargaan. Mungkin dia tidak percaya lagi kepada cinta. Nah, kamu wujudkan kesedaran ini di dalam hidupnya. Banyak yang kamu sedarkan dia, teman-teman. Mungkin juga orang ini banyak kecanduan ya. Contohnya seperti kecanduan duniawi, dating online, melihatkan kepada gambar-gambar yang tidak senonoh di internet dan sebagainya. Kamu meninggalkan kesan yang sangat baik, pengaruh yang baik, sehingga dia tersedar dia harus melepaskan ya tabiat-tabiat yang buruk ini, karakter-karakter yang tidak baik ini. Nah, ketika dia mungkin kecanduan sesuatu yang tidak baik, dia disedarkan oleh kamu. Saya lebih menangkap, teman-teman ya, pengaruh yang paling besar yang kamu tinggalkan di dalam hidup dia, hidup orang ini ya, adalah secara sisi spiritual.
Seperti kamu menginsafkan orang ini, menyedarkan dia. Apa pun yang berlaku yang membuatkan kalian sakit hati di sini, menyedarkan dia. Ada sesuatu yang perlu dia rubah. Sesuatu yang sudah dia jalankan dengan agak lama, dengan pattern yang sama, harus dirubah untuk kebaikan dirinya sendiri, agar dia tidak sering-seringan ditinggalkan. Begitu teman-teman, itu energi yang saya tangkap secara keseluruhan. Kerana orang ini juga terlalu suka akan kebebasannya. Walaupun dia sukakan kebebasan, dia suka menyendiri. Yang anehnya, orang ini perlukan kamu. Seperti dia boleh ketepikan orang lain, tapi tidak kamu. Dia merasakan seseorang yang mampu mengisi kekosongan di hatinya adalah kamu ketimbang orang lain. Dan dia tidak mahu mengakui hakikat ini. Ketika dia menepis hakikat ini, shadow-nya, bayang-bayangnya, hanya akan sering mengikuti kamu. Orang ini mempunyai masalah apa, teman-teman? Dia seperti berproses, sukar untuk menerima sebuah hakikat. Nah, jikalau dia perlu menerima sebuah kenyataan, dia akan mengambil waktu dan jalan yang sangat lama. Setelah berproses nanti, baru dia akan faham dia kehilangan apa yang sedang yang berjalan tidak baik di dalam hidupnya. Nah, kesedaran ini berlaku dengan agak pantas kepada dirinya akhir-akhir ini. Disedarkan. Dan dia sedar ya, akan ada perubahan baik jikalau dia melakukan perubahan itu. Kita akan lihat lagi keberkesanan kamu di dalam hidup orang ini. Pengaruh besar apakah yang kamu tinggalkan di dalam hidupnya? Longevity. Baik teman-teman, di sini adalah sesuatu yang berkekalan. Menurut saya ini adalah sesuatu yang berkekalan, tahan lama. Teman-teman, keberkesanan kamu di dalam hidupnya adalah kamu tinggalkan pengaruh, bukan saja tinggalkan pengaruh yang besar dalam memperbaiki spiritual seed dia, tetapi kamu meninggalkan kesan ya, pengaruh yang paling besar adalah tanpa kamu sedari, kamu meninggalkan sesuatu yang akan tahan lama dengan orang ini. Sesuatu yang akan berkekalan untuk suatu jangka waktu yang lama. Mungkin ya, sehingga dia dan kamu tua nanti. Orang ini sangat terkesan dengan kamu ketika hadirnya longevity. Sesuatu yang berjangka panjang. Orang ini sangat terkesan, dia merasakan dalam ramai-ramai kawan, ramai-ramai kenalan, kamu ini seperti seorang yang sangat unik. Kamu ini package yang lengkap. Kamu tampan, kamu cantik, berspiritual tinggi, mempunyai semangat yang baik, mungkin juga orang yang pintar, orang yang bijaksana, dan dia juga merasakan you are very proper. Tidak ada orang lain yang selengkap kamu ini. Baik kamu seorang lelaki atau perempuan yang menontonnya, dia merasakan kawan-kawan dia tidak dapat mengatasi ya, ataupun tidak selaras kualitasnya dengan kamu. Maka orang ini menjadikan kamu panutan di dalam hidupnya. Dia bertanyakannya, mengapa dari awal tidak bertemu dengan kamu? Hanya bertemu dengan kamu di waktu yang tidak tepat? Mungkin ada yang berpasangan di sini. Maka dia cenderung mendiamkan hubungan ini ataupun ada yang memblokir. Kerana ini dia merasakan ini cara yang terbaik untuk melupakan kamu. Tetapi kesannya menyakitkan. Ini yang tidak kamu lihat. Kerana penyendiri ini banyak caranya. Perenungan si dia ini sangat dalam teman-teman. Apatah lagi bersebelahan dengan Queen of Cups, menunjukkan kegalauan hati dan perasaannya buat kamu. Banyak yang perlu dipertimbangkan. Kerana orang ini merencanakan sesuatu ke arah jangka panjang. Kamu meninggalkan kesan yang bukan sahaja sangat mendalam, bukan sahaja pengaruh yang besar, tetapi akan berkekalan dengan si dia sehinggalah hari tuanya nanti. Sesuatu yang jangka panjang, teman-teman. Wisdom. Nah, saya ada sebut tadi ya, kebijaksanaan. Orang ini sepertinya baru menyadari ya, yang kamu ini seorang yang pintar, seorang yang bijak ya, seorang yang mungkin boleh diandalkan, seorang yang boleh dipercayai. Kita akan guna tarot card yang sama di sini, teman-teman. Nah, kita akan cuba lihatkan ya. Entah mengapa ya, hari ini dengan secara tidak sengaja ya, saya memilih ya kad-kad yang semua berwarna pink. Nah, warna pink ini bukanlah warna kegemaran saya yang pertama ya. Warna kegemaran saya adalah merah darah, teman-teman. Tetapi saya juga agak menyukai pink, tapi saya tidak menyedari saya terpilih semua kad yang berwarna pink ini ya. Mungkin kamu atau saya menangkap energi si dia yang menyukai warna pink. Jikalau dia seorang lelaki ya, tidak terkejut ya untuk mengetahui hakikatnya, seorang lelaki yang tampan dan bijaksana seperti dirinya
menyukai warna pink. Nah, mungkin ada kasut, baju, topi yang dia miliki, jikalau dia seorang pria ya, lelaki, yang berwarna pink. Ini agak lucu ya. Ini menunjukkan sifat lembutnya si dia, sikap femininnya dia kepada kamu. Ada kelembutan. Walaupun nampak seperti sangat maskulin, kuat-kuat di luar, tetapi ada sisi kelembutan daripada dia. Ingin didengarkan, ingin disayangi. Orang ini ketika menjalankan hubungan dengan kamu ya, dia sangat bertegas, sangat jujur dengan tutur katanya. Jikalau iya, iya. Jikalau tidak, tidak. There's no two ways about it ya. Dia tidak mahu seperti mempermainkan perasaan kamu. Maka dia mungkin akan cenderung berterus terang atau memblokir kamu jikalau dia merasakan hubungan ini bakal menyakitkan nanti ke depannya. Maka mungkin ada yang diblokir di sini. Orang ini mungkin ada barang-barang kepunyaan dia ya, mungkin beg, topi ataupun kasut seperti saya sebutkan tadi yang berwarna pink. Kerana entah mengapa tiba-tiba saya memilih semua kad yang berwarna pink hari ini teman-teman ya. Baik, kita akan lihatkan menggunakan tarot card yang sama. Apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini? Nah, ini adalah kesan-kesan ya, pengaruh besar yang kamu tinggalkan di dalam hidupnya secara spiritual. Orang yang bersikap negatif, pesimis, kamu rubah itu. Kamu berjaya merubah perspektif si dia. Kamu berjaya memberikan dia semangat untuk terus hidup. Kamu berjaya meninggalkan keyakinan bagi dirinya. Dan kamu juga meninggalkan kesan yang jangka panjang untuk orang ini, untuk terus menguatkan hidupnya dan terus hidup. Kerana orang ini mungkin ya, beberapa di antara dia ini sudah agak berumur. Ketika dia bersendirian, dia memikir yang bukan-bukan. Apa kata ya, jikalau saya mati satu hari nanti bersendirian? Ini ada di fikiran si dia teman-teman. Khususnya untuk dia yang tinggal bersendirian. Kamu memberikan semangat yang walaupun mungkin kamu jarang berkomunikasi, kamu tetap ada untuk dirinya. Maka ini kesan jangka panjang yang kamu tinggalkan tanpa kamu sedari. Nah, kita lihat pula teman-teman, bagaimanakah perasaannya si dia, apa yang sedang dirasakan ke kamu detik ini. Kita buka saja semua kad ini ya. Wow, 10 of Wands. Wow, sangat heavy ya. 9 of Swords. Dua kad yang sangat berat. Wow, 2 of Swords. 3 kad yang sangat berat. Sebentar teman-teman, saya betulkan kamera agar kamu dapat melihat dengan lebih jelas lagi. Tiga kad yang pertama sudah menunjukkan energi yang sangat berat ya. Saya menangkap sedikit energi seseorang yang mungkin masalahnya tidaklah sebesar mana, tetapi kerana kesepian ya, tidak didengarkan, tidak ada orang di sekeliling dia, dia merasakan kesendirian ini. Jikalau dia sudah mempunyai pasangan dan keluarga teman-teman, dia merasakan dia tidak mendapat apa-apa. Dia banyak berjuang untuk provide untuk suami, isteri atau keluarganya, tetapi dia tidak mendapat apa-apa. Dia tidak didengarkan. Dia merasakan dia kesepian. Baik dia mempunyai keluarga, pasangan ataupun orang yang single, jomblo, yang tinggal bersendirian. Nah, masalah si dia ini mungkin tidak sebesar mana, tetapi dia menanggung beban ini hari-hari. Seperti ada sesuatu ya yang hanya dia jumpai dengan kamu. Nah, ketika kamu dan dia mungkin ada yang diblokir, menarik diri, dia kehilangan keistimewaan itu, paradise. Nah, ketika kamu mungkin menjauh, khususnya mungkin ada yang sudah memutuskan koneksi ini, dia tidak dapat menerima hakikat ini. Seperti yang saya sebutkan awal tadi, sukar untuk berproses. Nah, mungkin masalah si dia ini menurut kamu tidaklah sebesar mana, tetapi dia tidak dapat mengendalikan isu ini atau berproses dengan cara yang baik. Maka dia tidak dapat melampiaskannya ke orang sekeliling. Maka apa yang terjadi sehingga dia tidak dapat tidur malam? Orang ini cenderung memikirkan kamu di waktu malam. Kamu adalah perhentian terakhir buat si dia. Dia bingung, tidak tahu bagaimana untuk mengendali kamu atau mendapatkan kamu kembali. Sekurang-kurangnya perhatian kamu. Maka seperti saya juga menangkap sedikit energi ya, seseorang yang sudah lama berhasrat cintakan kamu, tetapi entah mengapa ya sering hadir dalam pembacaan saya ini ya, seseorang yang menafikan perasaannya. Orang ini teman-teman ya, sangat harap-harap cemas dengan kamu, sangat bergairah, suka mendapatkan perhatian kamu, suka mendapatkan pujian dari kamu. Dengan kamu dia merasakan seperti seorang satria ataupun seorang heroin.
Nah, dia hanya dapatkan perhatian khusus ini dari kamu. Maka ketika kamu sedang menjalankan hubungan yang seperti ini, orang ini cenderung datang dan pergi, yang menyakitkan kamu kerana tidak ada kejelasan dari si dia. Walaupun dia cenderung akan mencari kamu, datang dan pergi, tetapi hubungan yang seperti tarik hulur, tidak konsisten. Orang ini masih mencari jati dirinya. Maka ketika dia masih lagi memproses, cuba mencari jati dirinya, orang ini seperti ada kalanya tidak tahu apa mahunya, teman-teman. Maka dia cenderung tidak jelas dalam hubungan ini. Saat ini apa yang sedang dia rasakan? Kebingungannya, dibebani kerana dia begitu sure yang kamu sudah lagi, ataupun sekurang-kurangnya perasaan kamu sudah semakin hari semakin pudar. Dia tidak dapat berproses, tidak dapat menerima hakikat yang seperti ini. Maka saya merasakan ke depannya nanti dia tetap akan merentasi segala halangan, segala obstacle, dan tetap berjuang mencari kamu. Nah, ini akan dilakukan secara tindakan, tidak lagi menggunakan perasaannya seperti 3 kad yang pertama ini. Teman-teman, orang ini dalam diam mendahulukan kamu. Dia sangat mementingkan kamu, tetapi dia selfish. Dia tidak akan menunjukkan kebenaran ini kepada kamu kerana dia takut ketika dia terlihat mengutamakan kamu, dia seperti mengejar-ngejar. Padahal memang benar, dia memang mengejar-ngejar, tetapi tidak mahu kelihatan seperti itu. Dia bingung saat ini, teman-teman. Dia seperti ada beberapa di antara dia yang dihadapkan kepada 2 pilihan. Nah, di sini mungkin ada penglibatan pihak ketiga, seorang sosok wanita tua yang berpengaruh seperti saya sebutkan awal tadi, atau ada penglibatan cinta segitiga. Saya tetap harus mengulangi ini kerana energi ini memang masuk. Nah, di sini bingung, terpaksa memilih. Nah, kamu sesuaikan. Sama ada kamu single, dia single, kamu single, dia janda atau duda, atau kedua-duanya single parents atau berpasangan. Atau mungkin salah satu pihak yang berpasangan. Dia bingung, teman-teman. Apa yang harus dipilih? Ada sedikit energi juga yang membingungkan si dia di sini. Jikalau ini benar penglibatan cinta segitiga, saya boleh pastikan dia belum buat pilihan. Sama ada memilih kamu atau yang lainnya, tetapi yang pasti, kamu meninggalkan kesan yang besar, pengaruh yang besar di dalam hidupnya. Maka you win on this side. Jika ditimbangkannya di antara orang lain dan kamu, di sini kamu pemenangnya. Tetapi dia belum memberikan keputusan, kamu atau orang lain yang dipilih. Kerana mungkin beberapa di antara kamu tidak dapat dipilih, kerana kamu mungkin pasangan orang, isteri orang, suami orang, ataupun dia yang berada di posisi itu. Nah, begitu ceritanya. Tetapi orang ini akan tetap ke depannya nanti memperjuangkan kamu. Dia akan tetap make sure kamu akan memerhatikan si dia. Dia akan datang curi-curi perhatian, teman-teman. Datang dan pergi, tarik hulur, tidak konsisten, bersikap terburu-buru Ketika merindukan kamu, pasti akan datang mengejar kamu. Nah, apatah lagi di sini beberapa di antara kamu sudah memutuskan dan mungkin sudah move on ataupun memasrahkan hubungan ini Kita akan lihat lagi. 5 of Cups, seseorang yang sangat-sangat kecewa. Ada beberapa di antara dia yang sudah datang mencari kamu tetapi kamu tidak terlihat di tempat yang sama, tempat yang sering kamu kunjungi, ataupun merasakan dia begitu pasti. Dia sering mengejar kamu saat ini, tetapi dia begitu pasti kamu sudah tidak mahukan dirinya lagi. Dia mengharapkan kepada sebuah peluang, kesempatan, agar dia dapat memperbaiki hubungan ini kerana dia percaya, teman-teman. Walaupun saat ini dia merasakan begitu sakit hati dan sedih, kamu ini adalah takdirnya si dia. Dia percaya kamu ini adalah takdirnya si dia. Beberapa di antara kamu di sini, teman-teman, walaupun mendiamkan satu sama lain, kamu dengan dia saling terhubung, terkoneksi secara energi. Dia sangat menginginkan kesempatan kedua, ketiga, keempat. Kerana dia sangat berhasrat dengan kamu. Orang ini suka mendapatkan perhatian kamu. Dia suka khususnya perhatian kamu, bukan orang lain. Sengaja akan datang dengan begitu kuat bunyi kudanya make sure kuda ini akan tuk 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 bunyinya, membuatkan bunyi, teman-teman, berbunyi bising agar dapat menarik perhatian kamu. Mungkin akan menepuk tangannya, apapun saja dilakukan agar bunyi bising itu akan menarik perhatian kamu kepada si dia. Teman-teman, orang ini tidak dapat tidur malam, teman-teman. Nah, di sini Knight of Swords.
Ketika kamu membatasi komunikasi, dia akan cuba memperbaiki ini. Bukan saja memperjuangkan kamu dari segi tindakan, akan datang mencari kamu, walaupun dia sudah agak bersedia ya, dia pasti akan dikecewakan. Kerana dia pasti beberapa di antara kamu sudah tidak berminat, sudah tidak lagi memberikan dia sebuah kesempatan. Walaupun dalam kekecewaan, dia masih berharapkan perputaran roda ini. Mengapa teman-teman? Kerana keberkesanan yang kamu tinggalkan, pengaruh besar yang menakjubkan yang kamu tinggalkan ke atas dirinya, sebuah keberkesanan yang jangka panjang, longevity. Teman-teman, di sini dia bukan saja akan datang memperjuangkan kamu dari segi tindakan, dia juga akan berkomunikasi dengan kamu. Dia akan cari cara bagaimana untuk mewujudkan sebuah komunikasi duluan. Kerana dia merasakannya, jikalau sebelum ini banyak yang sesuatu yang dilakukan itu menyakiti kamu, mungkin dari segi tutur kata, dia ingin memperbetulkan ini. Dia akan maju dengan cepat. Dua-dua kad ini merupakan kad kesatriaan, teman-teman. Kedua-dua satria ini mempunyai persamaan yang sama. Satu sangat kelam kabut, yang satu ni lagi impulsif. Jika digabungkan impulsif and hastiness, jadi kelam kabut jadinya, teman-teman. Sangat tergesa-gesa mencari kamu. Nah, orang ini teman-teman ya, merupakan orang yang sangat aktif di bidang olahraga dan sukan. Maka dia akan cari peluang menggunakan olahraga, aktifnya lifestyle si dia ini untuk menggerakkan dirinya ke arah kamu. Orang yang sangat suka bersenam, orang yang sangat aktif, cuma pergerakan dalam hubungan yang tidak konsisten. Tetapi pergerakan ke gym, berolahraga itu konsisten. Nah, ini yang saya tarik di sini ya. Teman-teman, orang ini masih memikirkan kamu ya. Kamu mendapat 10 of Wands, 9 of Swords and 8 of Swords. Kepikiran kamu terus. Sebenarnya dia diberikan pilihan untuk meninggalkan ya, agar tidak memikirkan kamu. Tetapi seperti ada keterikatan yang sering menarik si dia ke kamu. Saya tidak tahu mengapa ya. Mungkin kamu ada seperti ilmu kebatinan. Ketika kamu memfokuskan orang ini, pasti akan tertarik energi si dia. Nah, ini sesuatu yang pasti ya. Mungkin beberapa di antara kamu mempunyai mata batin. I don't know you guys ya. Di sini teman-teman, dia menantikan sebuah kesempatan. Beberapa di antara kamu ini berhubungan jarak jauh, long distance relationship. Dia menunggu momen yang tepat. Nah, dia pasti di sini ya. Walaupun dia belum menyeberangi lautan ini, dia pasti ini yang akan dilakukan. Walaupun ini adalah sebuah penantian ya, tetapi saya boleh pastikan penantian ini tidak akan berakhir di sini saja. Kamu mendapat dua satria tadi ya, Knight of Wands and Knight of Swords, yang menunjukkan dia bakal beraksi. Dia sudah tidak sabar sebenarnya. Kamu lihat gambar ini ya, dia berpegang kepada salah satu tiang ya, ataupun tongkat ini, Wands ya, yang menunjukkan ketegasan untuk beredar, meninggalkan di mana dia berdiri di sini. Dia ingin pergi menyeberangi lautan ini. Maka saya boleh pastikan orang ini akan expand, akan memperluaskan pencarian kesempatan ini buat dirinya. Di sini sepertinya ya, energi yang paling kuat zodiak yang terbaca hari ini, saya sebutkan sekali lagi ya, Aries, Libra, Cancer, Virgo, Capricorn, Taurus, dan juga ada kehadiran zodiak yang lain seperti Aries, Leo, Sagittarius, itu paling kuat. Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, dan sedikit energi daripada Pisces, Cancer, Scorpio. Teman-teman, saat ini dia merasakan begitu merindukan kamu, begitu merenungkan kamu, kerana kamu meninggalkan pengaruh yang menakjubkan di dalam hidupnya. Nah, jangan lupa, orang ini masih lagi dalam proses menerima hakikat ini. Dia seperti tidak dapat menerima hakikat yang kamu berjaya meninggalkan kesan yang begitu besar di dalam hidupnya. Dengan lebih tepat lagi, dia tidak mahu mengakui yang kamu berjaya ya, meninggalkan kesan jangka panjang di dalam hidupnya si dia. Okey teman-teman, this is my favorite part ya. Mungkin beberapa di antara kamu merasakan pesanan ini tidak penting, tetapi entah kenapa teman-teman ya, menurut saya ya, ada kalanya sesuatu yang tidak terbaca daripada tarot card ini ya, ataupun oracle card ini, kadang-kalanya dapat kita tangkap dari pesanan hatinya. Maka ini penting sebenarnya. Maka saya sering menukarkan ya, kad pesanan hati ini juga terambil yang warna pink hari ini. Saya tidak tahu sama ada ini, mungkin saya tidak berfikir ya ketika trying to collect the cards ya. Semuanya pink teman-teman. Orang ini ya seperti ada pink spot untuk kamu. Sentuhan yang lembut,
Ya, ada sesuatu yang menunjukkan sikap penyayang, merindukan. Orang ini penuh dengan kasih sayang. Dia menunjukkan sikap keras dari luar, tetapi sangat memerlukan perhatian, kasih sayang kamu, kasih sayang ibunya. Orang ini mungkin rapat dengan ibunya. Nah, dia seorang yang seperti menghormati semua orang tua. Jikalau ibunya contohnya sudah meninggal, dia akan menganggap ibu kamu seperti ibunya. Kerana saya menangkap dari warna pink ini ya. Nah, saat ini teman-teman, dia sedang sedih. Kita berada di lebaran ataupun Idul Fitri ketiga hari ini ya teman-teman. Banyak yang berlaku di fikiran si dia. Nah, apatah lagi kamu berjaya meninggalkan pengaruh yang besar di dalam hidupnya. Okey teman-teman, saya tahu kamu penasaran ya, begitu juga saya. Tapi saya menangkap energi yang kerinduan ya, sedih. Khususnya di lebaran ini ya. Kita lihat lagi teman-teman ya. Saya tidak pasti sama ada kamu hadir ke rumah si dia ataupun dia berkunjung ke rumah kamu. Sesuatu yang ingin dia ungkapkan jikalau lebaran ini kamu saling kunjung mengunjungi, tetapi sepertinya ada sesuatu yang ditahan. Jikalau kamu berjaya bertemu dengan orang ini di Idul Fitri ini ataupun dia datang ke rumah kamu, saya boleh pastikan ada sesuatu yang ingin dia ungkapkan, tetapi dia batasi. Mungkin kerana banyak orang ya, maka kita cuba menggali, mengupas. Apakah yang ingin dia sampaikan di sini? Sesuatu yang tidak dapat dia ungkapkan, yang ingin dia sampaikan kepada kamu, tetapi tidak dapat diungkapkan di lebaran ini. Kita cuba gali dan kupas di readingan hari ini. Apakah yang ingin dia sampaikan? Nah, I can't forget you. Teman-teman, orang ini tidak dapat melupakan kamu. Sudah pasti, menakjubkan sekali kesan kamu di dalam hidupnya. So tell me you guys, bagaimana untuk melupakan kamu? Sukar ya? Baik, kita lihat lagi teman-teman. I miss your voice. Nah, ini tidak berkomunikasi, ini sangat sinkron. Merindukan komunikasi dari kamu. Ketika kamu berbual dengan dia ya, tidak pernah kamu gagal meninggalkan pesan ya. Jangan lupa minum, jangan lupa makan, jaga diri kamu baik-baik. Ini dirindukan setiap hari. Pesanan kamu ini seperti sosok ibunya, sosok ayahnya. Kerana itu lebih menunjukkan ya sisi ketulusan kamu. Jangan lupa banyak minum air ya sayang. Sekarang ini cuacanya panas. Apa saja yang kamu berikan walaupun dalam bentuk yang sangat kecil ya, ini meninggalkan kesan yang sangat menakjubkan kepada si dia. Tetapi sepertinya ini semua ya, privilege ataupun keistimewaan ini sudah kamu tarik balik. Ataupun jikalau dia yang memblokir kamu, saya boleh pastikan ya, penyesalan. Mungkin dia bertindak begini di atas sikap hasty, sikap buru-burunya dia. Kerana dia tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan isu kalian. You always have a place in my heart. Kamu lihat dia begitu sinkron sekali teman-teman ya. I can't forget you. Saya tidak dapat melupakan kamu. I miss your voice. Sangat merindukan suara kamu. You always have a place in my heart. Kamu akan senantiasa mempunyai tempat, pink spot di dalam hatinya. Nah, kita akan lihat lagi ya. I still fall in love with you every day. Ini favorite card saya teman-teman. Orang yang sentiasa jatuh cinta dengan kamu setiap hari. Dengan kehadiran the word still, masih jatuh cinta dengan kamu setiap hari. Nah, orang ini ya teman-teman cenderung menepiskan emosi ini. Kerana dia sudah tidak dapat mengawal apa yang dia rasakan kepada kamu, yang semakin hari semakin hebat, semakin menakjubkan. Kita lihat lagi ya. You are my angel. Sudah saya sebutkan awal tadi, kamu adalah seorang malaikat ataupun bidadari di dalam hidupnya. Nah, kekal posisi seperti ini ya, kamu masih kekal di posisi teratas di dalam hatinya. Kamu merupakan seorang malaikat pelindung ataupun bidadari di dalam hatinya. Kita lihat lagi. I can't stop loving you. Teman-teman, dia cuba mengeluarkan kamu dari hidupnya, menepiskan kamu, tidak mahu memikirkan kamu, tetapi dia tidak dapat berhenti mencintai dan menyayangi kamu. Maka orang ini, kamu tinggalkan pengaruh yang sangat besar, pengaruh jangka panjang yang menakjubkan di dalam hidupnya. I can't get you out of my mind. Teman-teman, sukar untuk mengeluarkan kamu, tidak dapat mengeluarkan kamu daripada minda atau benaknya si dia. Sering memikirkan kamu ketika kamu perlahan-lahan menjauhkan diri kamu daripada si dia. Baik teman-teman, kita akan keluarkan sedikit initial hari ini ya, untuk memperlihatkan sama ada initial kamu ataupun ada initial si dia di sini.
Teman-teman, jangan begitu berpatokan kepada zodiak ataupun inisial. Jangan lupa pesanan saya. Zodiak dan inisial ini hanyalah merupakan pembukaan bonus sahaja. Tetapi jangan diutamakan ya. Di sini ada huruf Q, Quebec. U, uniform. B, Bravo. N, Norway. Saya juga menangkap ada sedikit energi teman-teman ya. Seseorang yang sangat tergila-gilakan kamu, tetapi sepertinya fokus kamu ke orang lain. Ada beberapa energi yang saya tangkap orang ini sangat menggilakan kamu, tetapi sepertinya detik ini fokus kamu adalah ke orang lain. Kamu tidak mahu lagi menghiraukan orang ini kerana kamu ada fokus yang jauh lebih menarik ya, jauh lebih baik. Saya juga dapat menangkap sedikit energi itu. Saya tidak tahu teman-teman, energi siapa yang tertarik hari ini ataupun yang berjaya saya serap hari ini. I don't know you guys ya. Ada kalanya sewaktu membuka initial ini, pasti akan ada energi lain yang masuk. Baik teman-teman, di sini saya ulangi ya. Ada huruf Q, U, B, N Norway, L 5, G Golf, D Delta, W, X X-ray, M Mike dan akhir sekali ada huruf A Alpha. Baik teman-teman, semoga readingan hari ini sedikit sebanyak dapat memberikan kamu pencerahan terhadap siapakah yang merasakan ini begitu menakjubkan sekali kesan kamu di dalam hidupnya, mencenggangkan keberkesanan pengaruhmu dalam hidupnya si dia. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini ya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman tetap support dan mendukung ya tarot-tarot reader yang lain, kerana setiap tarot reader mempunyai energi yang berbeza. Maka try to reap the benefit, mendapatkan benefit ya ataupun keistimewaan itu daripada tarot-tarot reader yang lain juga. Maka saya menyarankan kamu turut mendukung, support all tarot reader yang banyak menguraskan tenaga demi memberikan kamu sebuah pembacaan yang baik. Baik teman-teman, sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.